Täna on selline haruldane sündmus, et kaks NATO alalist mereväeüksust on korraga Tallinnasse tulnud. Siis miinitõrjegrupp 1 ja mereväegrupp 1, ehk siis mõlemad põhjaregiooni grupid on Tallinnas. No läinud on, ma arvan, et päris hästi, kuigi minna veel ka natukene. Et käinud oleme me 15 erinevas sadamas ja osalenud nüüd mitmetes miinitõrjeoperatsioonides Norras, Lätis, nüüd Eestis, samamoodi Joint Warrior, Šotimaal oli suurem õppus, aga samamoodi muidugi ka pidev valmiduse üleval hoidmine ja laevade ettevalmistamine, sest oleme me ju võib-olla alalises valmiduses ja selle tõttu peame olema ka üksteisega integreerunud väga hästi ja üksteisega koos harjutanud. Kõige suurem nüüd, mis tuleb, on Baltops muidugi juunikuus, kus kohas siis nii fregattide grupp või mereväegrupp kui ka meie miinitõrje grupp osaleb. This is a frigate group, meaning that we are consisting of big ships, ships with long endurance. We can stay at sea for a long time. And being a frigate means that you are a workhorse for your navy. That means you can pretty much do everything. They are equipped to do air warfare, they are equipped to do surface warfare, but they are also well equipped to do underwater warfare. We will stay for this weekend, but we will be in the Baltic region and in the Baltic Sea for the spring and for the summer. This is a very important area for NATO. We are 6 allies member bordering the Baltic Sea, so we're going to stay here for a long time and we enjoy being here. Tõesti on üle hulga aja hea Tallinnas olla ja Tallinn on muidugi sadam, kuhu kõik laevad alati tulla tahavad ja nüüd on muidugi hea võimalus ka näidata jälle NATO pühendumist kollektiivkaitsesse, et ei ole ainult maaväed, vaid on ka laevad ja praegu tõesti 2 alalist mereväegruppi sadamas on, nii et tegemist on tähtsa sündmusega.